Panali kusamvana pamalo ogulisira zipangizo za ulimi zija za fisipi pamkhotakota boma. Phungu wa derali amene ndi Ayuba James ndi akuluakulu a chipani cha DPP mbomali atalephera kumvana pa yemwe akuyenera kusogolera ntchito yakagulisidwe ka zipangizozi. Phungu wa derali a Sylvester Ayuba James anawauza a chipani cha DPP omwe anafika pamalopa kuti siwoyenera kusogolera ntchito yogulisira zipangizozi zomwe sizinakondweretse adindo a chipani cha DPP. Ngakhale mbali ziwirizi zinagwirizana kuti zipite ku ofesi ya DC wa bomali kuti akachite mkumano, izi sizinaphule kanthu. Kumbali yake governor wa chipani cha DPP a Daniel Banda wadzudzula phunguyu ponena kuti ndiye ankabweretsa chisokonezo pa ntchito yogulisa zipangizozi. Ndipo mmodzi mwa opindula amene ndi akusiyira Rajabu Phiri ati ufumu wa mulungu sungakondwe ndi zomwe zikuchitikazi. So video imeneyi tikhala tikupatsirani komanso momwe zakhalira pamene amachita zimenezi zogulisa zipangizozi. So video timva mmene adafotokozera magavana amene adalankhulira governor wa chipani cha DPP komanso kulankhula kwa Sylvester Ayuba James. So mukaonera video imeneyi mutiuze ku makomenti kunena kuti mukuonerapo vuto ndani pa nkhani imeneyi. So taonirani video mumve zambiri zokhuza nkhani imeneyi kumene kunali kusamvana pa yemwe akhale responsible pogulisa katundu wotsika mtengo yemwe boma lapereka kuti alimi apindule. So zikuoneka ngati kuti ena akufuna alowesepo ndale ndi kuti azitsogolera ngati a chipani osati ngati amalawi. Ndetaonerani kenako mutiuze maganizo anu. Ndiye mkamatifusa kuti kodi kutsogolo kumupanga bwanji. Ayi, ife tikunena kuti wandale asapangire kampeni pa katundu wa boma. Andi katundu wa boma aliyesa amakhala maso. Ineso ngati district governor ndi umba wonse mwene mwaona apa. Nawonso ndi maso a Professor Sapira Mtalika. Wandale timsiye kumene kuchako azipanga zake akaonongeka ndi utane kuti boma la Professor Sapira dadamiza anthu ndipo sili kuchita bwino. Ife tikana zimene. Ndikufanira ife tiwonetsetse program iko apa pa ikuenda bati kuti palibe sovuto ayi. Komanso timapengoni ngati yako kuti wachipana sapezeke ndiye kuti iyeso ndi gulu lake limene likubaso fertilizer lisarani kodi lisapezeke aboma ayendetse program bwino limene zakhale limene timafuna kuti zitike basi ndizokwake bifati gula siku limozi anthu ogula fertilizer samapirira 85 amene pakati pa 83 ndi 85 ngati ndikumbukira bwino. Itafika nthawi yotulutsa ayana kuti fertilizer anatuluka oyandika 150 ndene nauza nyamatanga kuti amkakamire kalikio amufinye afotokoze opanda apa kamusiye ku polisi. Atamufuza anafotokoza kuti fertilizer ina matenga ndi mabwana ake. Mabwana ku ofesi kwawo abayena kuti amene ombola kale amaombolera ku ofesi kwawo maidi yake sitikwazo kuti amakhala ndani andi fertilizer uja anapita. Kameneko ndikamodzi kamene ife tinaona nanga kadakhala kuchita masiku onse mmene zikuvekera nditi kupita fertilizer zochuluka bwanji. Ine sinde kulichi chifukwa Yehova mulungu amankanize chiphuphu mulungu wanga woyera Yehova amafuna chilungamo sindapange kuzimenezi ndingati amapanga ni wena koma yapa tikadene luona chisisi monga Yehova amatikonda tikadene lukonda anatonso magula mwa chilungamo koma ta abantu tiluponderezana malingani makreji wa anthu alukonda cha akonda ndalama vilowa mviphuphu kokha kuba nchifukwa chake Yehova zikuira ajachocha anthu onse apanga voipa akika ufumu wake wa Yehova chifukwa ndi wamtendere. Ndikhulupirira mwaonera zonse imene mbali zonse zalankhulira maka pa nkhani imene tafotokoza kuti anthuwa samamvana maka pa yemwe akuyenera kukhala responsible pogulisa katundu otsika mtengo amene boma lapereka kuti alimi agwiritse ntchito maka mukudziwanso kuti ni nyengo yadza kumunda. Ndere mafuna tidadziwa nawo komanso timve maganizo anu kuti inu amene mukuonerapo vuto ndani, kuti amene ali ndi vuto ndi magavana a chipani cha DPP poyikira anyamatawo kumbuyo kuti akuyenera atengepo gawo pamenepa kapena tinene kuti Ayuba James sanalakwise popereka chiganizo chiti mamembala a DPP asatenge nawo gawo pamenepo. Komano mukamvesesa mu statement yo amene wa governor afotokoza kunena kuti nkoyenera kuti pamalopo pasapezeke wachipani chilichonse pamene Ayuba James iwo mukufotokoza kwawo akufotokoza kuti zinthuzi
akuyenera atengepo gawo anthu amene ali pansi pa chipani cha MCP. So inuyo mukuona motani, mukupezera vuto ndani, nanga inu mungapereke maganizo otani, nanga mukanakonda ntchito ikanati iziyendesedwa motani, nanga kumadera anu izinso mukukumana nazo kapena kuti ndi madera okhawo, chifukwa chonena kutinso takhala tikulandira malipoti osiyanasiyana, anthu ambiri akudandaula kunena kuti nkhani ya zipangizo zosika za mtengozi zimene ndi fertilizer ndi zinthu zina zosiyana zikuoneka ngati anthu enabe akufuna azipezerapo mwayi, ena kumachita mchitidwe okuba ndikumagulisira mavenda kuleka alimi kuti apindule nawo, zimene anthu ambiri anena kuti ndondomekoyi sikuthandiza m'malo mwake kupindulira anthu oti ali ndi kuthekera kale, anthu ovutika zikukhala zovutirapo kuti apeze nawo zipangizo zosika mtengozi. So mu video yinso ndi momwe tikuona kunena kuti apapa amakangana makapa yemwe asogolere ntchito yogulisa katundu iyi, zikuoneka kuti anthu amafuna ayilowese ku chipani kuti mwina atsogolere tiziti a DPP kapena a MCP, ndi momwe iwowa amafuna zinthu aziyendesere. So inuyo mukuona motani potengeranso experience yakudera kwanu momwenso nako zikukhalira kuti nako mwinanso kumeneko kuliso mchitidwe monga umenewo. So through comment section ndimene tingadziwe maganizo anu kunena kuti inu mukutipo motani pa nkhani imeneyi. Osayiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. And mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu Mike Thompson. Bye.